Сыллата андай дүрдінен кулын тұтар үй икес чеппере дұробай бөркіннен бәлетенер. Онтан бүгін нефролог бұрастар иделяқ күннері. Үтіктабыллақ нефролог бұрастар бұтын иделяқ күннерінен әғарделі бет. Үмміт сылға бүйгі дайды бұтығар нефрология салата бөргі диагноз әтенге олық дендивиске олығыран арас тәрәхіндері ұйтар. Бұ барта білден тұрар, түн солталақ орғамытқа қалғатығар болғымтыны тарды, әрдеттен қарстанарға көғіләхін болар. Бүйгі бүйін кәпстер теме біт, бөр тұла, бұ ұстық диагностан қарстанар немғалар тұғынан болуға. Бүйгі бір час ұстата аға сәперге өлі біт, студия бұтығар боларын құрдық үрін қалаттақ аңелылар бұрастыр ұлжыттылар. Нефрологиялық пациенттер саға сірнеға төмсілерін бірсідәтілі, бәйті ас пациолын кәпсияға, диалисқа саңа немалар, сөбәлер, оны тұғалақ әрчілейлер. Бері ұстата WhatsApp нөмір бітігер ұйытылар ғытын, бұғасын алар ғытын ұйтықтан сөп, қылырынан құрыдық бұд. Бөрдерін үлеті кәлілі ағжан бұрастыр, онына гемодиализ көмейтігір күннәрі түйіндерін адиялылар. Бүйге республика бұтығар маннық ұстық диагноска көмеға кәлер медицина тәрділеріттен бірдестері нефрология, оны диализ анығы кейіне болар. Сақабет сірін ұлықты ақтырын ұратыта тұғой. Диалистынар кейі толары олығы-олығы өнсепті. Бұ көме қайда қоңғылылар. Бүйеға сөбәлі сәрге келілі нефрология, оны диализ анығы кейінен қылабынай бұраға Доробия Харыстылын тәриетчіті Марфа Николаевна Бурцева. Марфа Николаевна, өте күннен? Өте күннен. Де бұл нефрология, оны диализ анығы кейіне үлләуті бір сыла толбұтын істен біле біт. Бұл пандемия кемегер мандық ұстық диагноста жанырға үліне көмені қайдақ ұттығы ұттаға жағыт бағасты көпсе. Дұра бұларын, бейге центр біт бұлырын олыңы үйгер ағылы бұта, тұн сылттан әрі ұрттығы де. Бұлырын білер біт құрдық бейге андай дұтағы пандемияға тұқтан, ұты кері пандемия ұсловетер керді біт. Негінам мұт бейге центр біт Министерство здравоохранения приказынан бір сыл ұстыта күнбеуің әңгіділі тұн коронавирус табыт диализнай ұрғақтары әмтегі жүбіт. Коронавирус табыт ұрғақтарға процедура диализа ден болар бұлайды. Оныңғы оңырағы жүбіт. Бүйге республика бұтыр 530 диализнай ұрғақ бар болағына. Бүйге центр бұтынан күн бүгін 300 жеке кеге ұжы әмтенен асты деққанады. Оттын, конечно, ұрған ситуация болын тоқтаты, аны күн бүгін болағына қолы бұра түхі кеге керер дейір болақ бұтына күнге бір ікке кеге керер өрдір. Бір өрі бар. Енегін антын бұ түгеннен тұғанам мұн, конечно, қарыстанағы жақытынады демін ұңырым еті. Бүйір ұрыларын қандық көрінерін әмтегетей, қандық немаларынан ұнаваша статистика қайдағай. Отын андай дұға қолы бұра ұлан көрдіққа 12 бірғынтан тақса андай дұ олықтауға бүйір ұрытынан өйдерден кәпселер статистическай тұғынан анализынан ұлаққа. Бүйге Россия бұтыр қас бірді тоқсыз кеге бүйірі мүлтіқ ден әме өреті бар. Негінан ұттон бұ бігігі центр бұд бұлырын учредителер бұд ағаларын сағана ұттон өретен баранлар. Бігігі учредителер бұд местный, қолыбра местный ден олықтақ, маннағы олықтақ оғылыр. Оғылыр демін ұттон бәм әтебінеті маннағы олықтақ жындар болыр бұл ади. Бұ диалиска жонқы халғатын білен, көрен, істен. Бір сылын ратуер аспыттыра бұл государственный частный партнерства ден тұғынан қолыбыра чағынай учредитель бәйтін личный қатшытынан ұған центр ағар бәйге тоқ бұд аделение бұд әте Стадухинаға Якутская республиканская клиническая балыға төрдіс корпуға бұл министерство имуществының отношений Минздрав тұғынан көңілінен қолы бұрада арендаға олырым мұт бірі тәғінілін учредителер үшігей ремонт оңырын. Оның 15 бұл искусственный почка ағылан тұрорын. Тұн бұл просто энтузиазм болады қолы бұра бұл манағы
саха ичита бэйлерин дойдуларын тухугар кахалан, нехеленелерин тухугар кахалан, үлес местетин териян, бу ырхықтарға көмілі хәрі қолы бұра бэйлерин жы доқтар, үптерінен қатшылынар ермуның орындар. Тоқ үріні әмтерде тәққытна, күрджік действительно бұ центр современной неврологии и диализа ден атымы тірілті, негінан бұ атығар сөптібеген нада ден қолы бұра. Беге тох пар бөрүрүтүн бартын кабарыбыт, ага бөрүрүтүнөн бартынан занимайсыз гынар. Ага жарктанары, жарктанарыбыт. Кабинет ахан турабыт. Бу былрын наяпайтан үлелән саглабыта. Кабинет приёма. Ото нефролог брастыры олардан мут приёмну бут. Ага Петра Алексеева. Ото бу кинге телевердек ту борбасыкыт. Бу кинге барта борбасқа. Барта борбасқа қас бирди киге полистах, биге анды дойдубутугар холобрада полихинан борбасқа из средств обязательного медицинского страхования дех Канада, да. Негнан бу диализ... Олда нефролог браз консультацията халгы энтенеген барта борбасқа? Борбасқа, да. Консультацията басқа, диализ басқа. Ага, отонон бу... Беги республика батыр холобра маны толкуйдан көрдөкка ан биле бирэметигер ырыны булан бирэметигер эрдеттен сереттен ага бу септиктик диагностикалан ол задачатыттан эти кабинет ахаммыт холобра күн бүгүн кихи бителбех да кихи тибеги бираз пыт кепсиега Ксения Дмитриевна бүгүн эми келен ылдыттан алар кабинет пыт лөтүн тугунан оттон холобра бу диализинан онна холобра перитониальный диализинан перитониальный диализден беги республика бутыгар кирбите олгор бута дигинен ратта 15 жыл анарат түгөр холобра да этемиз кваттан трансплантолог келен аңгорда ген трансплантолог да беги ыңырыбытынан келен совместно бу республиканская балыга медцентри кытта сүбелехен холобра бирге үлелхен беги бастыкы келехене болбатах Казахстанда келен беги специалисттер бутын биле обмен опыта мастер-класс обмен опытом үйрөттөн холобра келен оңорон перитониальный диализге келерен перитониальный диализден оттон катетер олордогу эпте катетер иске катетер мен борустойдук жаңа дийдин демин этебин холобура да ага катетернан бу растворун брышына тугун бу тук чек кабис сахалык ис ис брюшина ден каха ден болот ага ис ага ихин брюшинатын туга функцияда туттулар холобра диализ булана искусственная почка булана холобра аппарат ханы растыр манна булана брюшинага кихи бу ырхак катетер через раствор угул батах бээти быргыннах определенный ага значит раствор кутар бу манна тоби физика булар булайди ага инегинан Оннук диализинан холобра биге аппарат беребит ырхактарга. Ага, мелок борбоско. Ага, детигер олорон бу ырхактар бээрин растыналар. Ага, растыналар. Ручной даганы методунан болон сөп, аппаратынан даганы болон сөп холобрачы. Кому как вот показано. Ага, Марфа Николаевна, онтон бу биге регионбут ортада тух ден саныгыны. Биге жомбут мандык устук дианыска беринектерине кайдах Қойтан келелдер дұ, хен ұртан диагностика бұд, бірімедер болар дұ? Ага, беге республика бұдығар аттон, вообще бұ здравоохранение стандартын үлелер болады. Стандарт, норматив тем бар, специально холобрады. Қас негеленелек, бұ определенный негеленеға, батчы брас, батчы тоқ, батчы специалист. Холобра районнары ұлан күрдіға беге районнар бұд. Конечно, отдаленные, рахлоролоробут, да, он на тон численность страх, холобра бумин, тугунан районерынын ылан көрдөк бүтүнө сүрбө бирди тыгынча да, сүрбө бести тыгынча. А бу нефролог бүйрү эмтир браз бу норматив быгытынан бехен тыгынчалах негеленияга бир браз көрүлөрсөптө. Онун оттон ол биги
брастер быт районарга нефролог брас узкая специальностьтер тан ул нефролог брас ден тибет он тон норматив то быгытнан холобра королер была на 0,5 ставки королер была де холобра и негнан тох тех пенсиви ситуация холора биги республика бутыгар бо нефролог брастер тибеттеринен тохтанар он на вот кататан берер де ханада он на тон бо биги жамут доробетин коренера хайдайдин а и не денетер болах бутна биги жамут доробетин бото саха жанна овсенен тулурдах жаннар бутте жамут тулурдах олох кыраткыра дыры бар болагана тулуй тулуй хаджабыт аны туран бу бир ырыта тоох дек кохаби бир ырыта олох билебекке кехенесир билебекке кехене эмиске бу бир ырытын в основном сохчу болар ырыкка хепте энегенан холобра давление лахтар сахарный диабет тахтар да бу основной потенциальный ырыктар бирдиринен ырыктар болуктурун сөп зона риска кирелер. Зона риска кирелер. Вот именно зона риска кирелер. Ольгин Булана бу беге сахаджина аккуратно холобра бли эмпитин даны эмпитинер киге хор кепсеттэкне давление на мен күн бүгүн истиң дөдин. Ох испетим. Холобра бли тохтабаттар де. Аккуратно эмтемет. Инигнан эмтестебек болан калар холобра организмын бу кихе дуруга организмда эпетебек болан калар да эмке аны туран сахарна диабет тахчундырыме сахара снижающий препараттарын холобра ме күн ай хектерине да дурус бередик тах болох бередик тах деген. То есть бу потенциальный бөрүнен ыджын сүптәге рәхтәр бу именно бу ике категорияда ага бәйтен олох особенно көрүнен надо ден этих бар ага он там бу перитониальный гемодиализ баһарытын үсәтә гөл баһар бу перитониальный диализ эти эпитим курдук конечно беги республика вот я кирбите бирне никинен холобра бу беги активно был рынка гнуттан занимайся гнен ребит вот он на ончика кихи барит республика вот я да холобра билигин күн бүгүн уж ах попыт значит хүрбе хүрбалта тийде хүрбалта тийде ага тон он на холобра бу перитониальный диализ туга ден ордуга ден ырхактар бу гемодиализ кыжырыктар холобра неделяга үстө эбихет баран төттү 5 час хытыктырынады то есть үлелеве булыктыр эди бу диализ пин кетеһем мен ханны үлелех пин күн баран тым ди инегнан булана перитониальный диализ кете эпидем курдук жыга олорон оңостор ага ону таханан тун жыга жыга оңосторун таханан бу түн процедура мөр. Ага. Беге билеген кылгас такта булга барабыт. Ол кенттен салгыкпыт. Для того, чтобы просто отдохнуть или поработать, вместе посмотреть любимый сериал, нужен правильный диван по выгодной цене. В марте в Азбуке Мебели скидки на диваны до 30%. Уважаемые жители и гости республики, приглашаем вас на третий республиканский конкурс красоты и таланта «Цветок Ойкумены», посвященный 90-летию Анабарского улуса. Вы увидите красавиц из арктических улусов, поздравления звезд якутской эстрады, Петра Кулаковского, Анатолия Горохова, три тенора, Михаила Рожина, студии «Танца Забот» и «Олимпии». Ждем вас 8 апреля в Доме дружбы народов имени Алексея Елисеевича Кулаковского в 7 часов вечера. Хангиль, ведущая офтальмологическая клиника в Южной Корее, приглашает вас на диагностику и лечение. Хангиль, мы принимаем пациентов со всего мира на амбулаторное и хирургическое лечение по всем глазным заболеваниям. Весь март в магазинах народной кухни дарят подарки. Совершите покупку на любую сумму и выберите себе подарок. Сеть магазинов народной кухни. 8 800 200 ровно 1142. Звонок бесплатный. Весенняя коллекция! Курток, ветровок и плащей. Пахара!
прокат классических костюмов. 8-914-292-81-58. 8-914-332-75. Инстаграм-страница «Прокат костюмов Якутск». Күннететі бүгірі сүйрі көте сылжарки хайқая бағар ұстық диагноз әміске сағытшы болар. Бүгін бейіға бәйтін аспыт солын кәпсі кәлі Ольга Фанасьевна Мельчинова. Нефролига, нефрологиялақ пациенттар сақа сәдінәғі түмсілерін бірсі дәтілі. Ольга Фанасьевна, түйкіннен. Түйкіннен. Бағасыда бейіға бәйін аспыт солын кәпсі бүргінен диагнозы қантан білбіккіне қайдақ тұқтан сағыламдай. Бүрім диагнозы этот осложнение сахарного диабета интрубитера. Значит, сахарный диабет тахпын, он на давление лагат. Берем, когда нере оказывается осложнение берет тахтин, это билерит, именно. А то он дуб болер ден, олубра. Ого, нам баран, хвилин, лин, келен, болу дихан аватагат. Чё бы ты улелих дивутым? Ага, сюрок это. Улелихамны. Бюр ирыта дене билбететим. Вообще. Сис ирыта дене билбететим. Онтан ройынтан, ройын улеритам дим бемел охметтен. Отпускай кәлбетим. Отпускай кәлбетим. Давлением тақсы бұта. И все. Отпускай кәлем барам бұманнарды жүгіскек қала алды. Онна гемодиализка. Значит, сентябрьге медцентрге обследование ипотера. Берем акастан, это будет энергия. Он на питере, он на шокол будет, конечно. Он в Арсам я был, то есть ухо, когда хоть да будет сюрих, где мы туум, да, ханда, она туум, да, где вот анализ трем постоянно, что я делить этим баран. И там я хавин на Япыга частной клиниками брать будет. Он туган уже все девять тире, он же диалог два Брага Антонина Ивановна. Гемодиализ анатлады. Он уже стационарға кереген, он әдеттен білімнелілер медцентрге фистулан еді. Это уже ноябрь кетті. Ноябрьден он ол кәндеттен уже дұрубы емілтен бар бұты. Январьге уже ме балығай. Бәте қасас бар? Бәте қас бар, түрден ағас бар. Түрден ағас бар. Ой, түрден ағас бар давление бұнан үлді бұты, бейім бәрі бітті. Онтан уже февралиге уже бөрімі ақастан бұды, балығаттақ бұды. Оны сұрушына ұрбыды ваттан медцентр қалбыттыры. Оны сұрушына оны уже әбірәсі әліптері. Әбірәсі ден оны тұлық тұрырылар, катетер тұрырылар. Оны гемодиализ ден. Бұл біттақ бұды ол. Ағайық үй егер сүйрі әлжіп кеге инвалид первый группы олаға. Гемодиализ кәлдер жондар бары инвалиды первый второй группы болалы. Наған сұлжынай процедураны баралылар, онына ұлақан депрессия келелілер. Бары ұрықтар, бары депрессия лақтар. Оны ұлақан үші психологынады, біраз. Ол пісе, ол күстәғі бәлері ағын көрен істен күстәғі аналағы жүндір, ол туықтан тақсалылар, состоян еттін, ол құрықта тақсыбаттар. Ол ұндық үші, бейі үші үші өденлер ұндық үлжалылар. Білейін болғанын, بیه تو خود بیه مدرلر تخت دلیل خمسان من ادیر اول من هل بخته. و چونه ای هنگام اتنان پسیکولوگتر با استوک دیاگنستخ خیلی باعث استوک دیاگنستک پسیکولوگتر بالدرا بیزاره. بیزاره که پسیکولوگتر بالدرا بولر بار بولو تختر دیاندید. میتونترگه کنکریت نه پسیکولوگ خوخ. تو یخنن خم نه کرکی یک خدا، بیش خوراک وی رخ خیلی بالدار، نه خم نستاری که دکی و نه شتات ترک یینیت صخ. آنیو کنیش نه بو بیه. Ольга Фанасьевна، هیچی بو نефرولیگا، نефرولوژی لح پتسنر سخسر نه اتیم سیدرن برسیده تله ولاتی. بو تونه باعث دکه فسیتی صره. نефرولیگا تونه. نефرولیگا تونه نده. значит تو میبین برسیده تله بیتم بو آغیاری. دیکاب یانواریت سالاتم. Мәкенлер болданын, республика үрдінен примерно 530 кеге бар нефрологические пациенты ден. Ол ата конкретно гемодиализ әрі бол батақ, нефрологические ұрылақ жондар ден. До диализа, после диализа, онына пересадкалам жондар кетселілер. Бейі болданын түмсе әммет
тем сюбит полдана, бу ильди будь норго кеме болар бутыгар. Головной бу пегенер был Москва баллар. Ага, Москва беги болганан, ото хасели гюнае баллар. Оно беги улели бит, оно Бебе, Бибихи, бусынтыдар, бубихи, брастыр, бубихи, кеннер, оғылыр болын, оғылыр болын, қырылыр болғанды, састақтын, сасоқтын, ебеккен. Ән бәйін бұл сүйрек өте жан тұғығар өлі қамсы ғыджарын көжі қолыбыр болар әбетеме. Сіба. Капсәнеген мақтықтал, Ольга Панасевна. Үйті кердіғана, әппет еқпет қаятырдығана. Бүйір кейдар өбетілер солтыта, кеніне қарыстыр, өрехтер ханлықтары. Күлгі сюжеті көрін қарағын. Мен гемодиализге жүрдім 6 жыл болды. 6 жыл бар перинатальный диализдені оңыттырдым. Ютубқа көремін, жонтан істеммін, әлбәқті ағаммын, токудан барамын перинатальный оңыттыр бұдым. Білеген 3 жыл болды перинатальный диализге бәм дие бар қолбановын. Өтер бар. Колбановын, он хасырды уже диалистынан бүтен уже арықсабын. Гемей диалисты арыр, дуга бітті ханадым. Біремел ақпын, қанны бағыр баран келебін. Бәғір лечный ұлықыр уже біремел ақпын. Гемей диалисты ханжан баллана неделеға үсті әбіхе диалисты ханжан. Түйет жаз баран сытағын, онны біремен барады бүдір. Онтын білген бұл перинатальныйға. Онна манна бара хата баккын. Диализге бар баккын. Эти перитониальный диализ тугнан пациентка ханатын көрдү бит. Нефрологиянын диализ кинигер амтаһын кайдак терилер. Дириңеп бет, бергеп бет кына тоха болгон тоорабыт. Бехай ылжытты келле нефролог барас. Ксения Дмитриевна Давыдова. Өтөкүнө. Ксения Дмитриевна. Жабы бүйрөрлөрүн кандык көрүмдөрө бехай доктор хамыттар ден. Тоа би беше сака сире лерги кадук на хатем на регионди, холобур. Олегин во основно беше хе, холобур нефролог браска тоахтен темни бир темни на келелер. Она тоа она гламирола нефрит, ден рибар, он многу рина не мекелелер. Она тон бир мелтење, тоа она ол бир мелтење тоахтан бобутан Пац диагноз тағы жөндер әме кәлелер. Құлыбыр сақырының диабет тағы, үттіқан баттағына жөндер әме кәлелер. Құлыбыр кеннер біле кретининнәрі өдік болағын әме нефролог браска кәлектерін ады. Онда опсайның бұл бүйір ұрларын түрі өттірі тұққа дияныңын ең? Ото бир темнији дете би. Ото темнији, аха. Ото ол темнији во лана пиела нефрит холбар Ха тоқ бол, бата холбар кине бир акастанғар терди хо цоғын сөйт холбар. Онтан в основном сахарный диабет. Тердер онлук акастанғар холбар. Если кие холбар сахарын контролируй дава полана, сахароснижающие препараты вовремя испек полана, браз этерин тут успак полана, ол эмет рейдер холбур бюр мертвегенюгер. Он тетей үрдік қан баттағына жанда балар же, олар болна үрдік қан баттағына бюрі көбіретер ду, ебетер төттүрдін бюр мертвег полана қан баттағына дүрді. Хайта? Ото қан баттағына холбур болын сөп бастан причина. Гипертония может быть причиной бюр акастанғар. Потому что гипертония причина та білерге көддік холестерин, үддік холестерин, онна қан қойдута, онна бюр әме сосудтардағы, чоғына әме холестерин, онна стеноз, почечный артериден әме бар, онтан әме болуын сөп, оннатан причина та әме бюрттен әме болуын сөп. Құлыбыр бүйір үлеті мөрттіғ, құлыбыр қанның әметі диагностанды, құлыбыр өтчоғын әме
гипертония булонсе. Тетеремия булонсе. Диагноз турда. Он тан ырыхкан тени салгы кайдах болары. Ырыхка салгы эмти халбар ханны диагноз турбутан тутулуктах булади. Халбар если ол гипертония ден турар болану, то ол давление тен эмтенер булади. Давление түгерер эмтери обязательно ген надо. Онна сахардах сахарный диабет тен турар болану метол вовремя инсулинга көхөн қолыбыр сахар үйдік болланы, вовремя инсулинга көхөн нады қолыбыр. Кәтәе жуакқа сахар үйдігін кәтәе жуакқа, оны... Бүрдәқ кей өпсенің болуғы жағаға аға өлі дағыны қайдық болуқтай, бағылысты жібеләрі? Бүрдәқ кей қолыбыр бүйірі өлеті мөрді әбіт кейді қолыбырды. Отшауына қол креатинина үрдік дейтілер қолыбыр, пациентіңе неден әттілер. Отшауына кене тох брас рекомендацийтен обязательно тут ухта халабур тох уну чуй дике тэ уни хэ тэх бди халабура барастой дике барастой дике тэх халабур кэ тэмны кэнгэ 2 литр улхан кэ 2 литр уи хэ тэх сэ антон 2 кэнгэ 3 литр ни хэ тэх улхан кэ онна тэ тустага халык тустага халык эме холбор оролон нюр холбор ки наха тустага ки хи постоянно хир буллана билин холбор наха бах эти консервана астар баллар ди консервированный холбор наха чипсы хи наха бах силлер холбор фастфуд наха бах копченая аста ол барда бүрүнө наха булади холбор нами кухан се онто холбор хасад да билесире карах тарбах иһер буллана эме бастыкы сибикелерге кирсерду ата бастыкы сибикелер бүр бастыкы сибикелер деген кулабыр болон сеп давление такана уна тол эпитин кудук отек болон сеп эме хасада кулабыр ки турбута эте сине барды иян кабы болон сеп ол эме первая причина болон сеп бүр үлетеме тәбитин тугунан чоона сразу браска бары канада. Давление таксар түгөн икер, эми нефролог браска көптөрөн, багаттарын бүйрөтүн бирбер келди канада. Обязательно. Онтон аскы өлгө сыгандан кылра эти ихтек. Ту, хохту, бирдех ки. Бирдех ки то бүйрө үлөтө мөртөбүк ки ас эти агыя ихтек. Кылбыр күнгө 100 грамм эре. Көңүлөнөр эти. Мына Утай элибитин кудук туу олуга айтык так. Туз эме наха улхан оролон. Калларынан туу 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 Оны то консервированный то бар ага бартын исключайдык так. В основном растительный аска көйөк так. Оны молочный продукты деген. Ксения Дмитриевна, бе инктер халгы кафстек бит. Күндүк арачылар бит WhatsApp-ка айтылыргытын баганалыргытын ытын билген кылга сакта булга барбыт, ол контент салгык бит. Сиджай приглашает на юбилейный концерт и 15-летие своей школы танца. 31 марта, 18:30, Дом дружбы народа. Хангиль, ведущая офтальмологическая клиника в Южной Корее, приглашает вас на диагностику и лечение. Хангиль, мы принимаем пациентов со всего мира на амбулаторное и хирургическое лечение по всем глазным заболеваниям. Дулалыр эйге хэткеретын. Весь март в магазинах народной кухни дарят подарки. Совершите покупку на любую сумму и выберите себе подарок. Сеть магазинов народной кухни 8 800 200 ровно 1142. Звонок бесплатный. Весенняя коллекция! Курток, ветровок и плащей. Пахара! Для того, чтобы просто отдохнуть или поработать, вместе посмотреть любимый сериал, нужен правильный диван по выгодной цене. В марте в Азбуке Мебели скидки на диваны до 30%. Прокат классических костюмов. 8-914-292-81-58. 8-914-332-75. Инстаграм-страница «Прокат костюмов Якутск».
Со 2 по 4 апреля Нюрбинская земля проводит лично командный чемпионат республики по борьбе хабсагай памяти Петра Еремеевича Алексеева, единственного почетного мастера спорта из якутян. Это будет самый престижный турнир по хабсагаю. Победителю абсолютного чемпионата будет вручен главный приз от муниципального района Нюрбинский район – автомобиль «Лада Гранта». Өтеу күннен бейіға саң қолбас бұд күрәтшілер бет, бейіге тұн орғамыд бөрт ұғынан кәпістелар бұд. Ксения Дмитриевна, жа бөр үлетін қарыстағыңа өсі түгі сөбелеріңе тәк күрәтшілер бетігер? Самолеченіңнің жәріктен маққа, қолып өвірме брасқа обращайся бұл неге қанады, қыратықтаңы қолып бөр жердейханыр болақытына, разы нефролог брасқа баран көрдерін, өзі оңыттырын, анализ тұттарын, бір-бір келте қанады дейханыдың. Оның әлбәқ әме ер атанылы бат, қолып бесконтрольный прием ден, лекарств. Қолып антибиотигі брас ер анатағыны ергіні. Он нестероидный противовоспалительный ден, обезболивающие препараты, ими бесконтрольные гербалахка, он ими бюрет мертвецюнся. Он тоди диагноз страдан хлора МТНИ, когда кайс кадам барарн усидывали. Ото он ханы диагноз турбут. Ага. Ханы диагноз турбут оттан тутолк тах балади, хлор если пиела нефрит, тумнии бол бу палана, ханы пара тумнии антибиотик на немтибит хлор. Оны табағар балыға стационарын әмтенінсі температуралыр, наға көзге температуралыр болағына, өзегі наға оқан изменене бар болағына, вовремя обращайся болу қанады қылып. Онтан қылып сахарный диабет деді бітті. Сахарный диабет бүйірілетін мертеппет тұғыттан қылып сахарсынержайшы препараты. Постоянна ғе қанады, қажды ұтыра тұғыттан. Сахардарын контролируй тұқтыны тарынады жөнлер. Оны давлениеларын көрінек тарынады. Өтші оны бүйірілетін предупредигіні қасып. Білі тұпсарар де тұрғу. Оны то гламирула нефриттен диагноз бар. Ол қайдағын тәнәрі? Ол болағына или гормональный терапия, или иммуносупрессивная терапия. Ол гламирула нефрит қанық форматыттан тұлықтақ болыр. Сәп, Ксения Дмитриевна, мақтына бұд, сөбелерін ехін. Күрәтшілерден әйті келдіңіна, әйеқі, аға, өстетігіл әйті құпыд. Күрәтшілер әйті алырың, бағасыналар ғытын ватсап бұдығар, ғытыру әппеттен ағалық құпыд. Гемодиализ тіхеге бастыват көметі қайдақ болары. Бұл ұстық процедуры кәнеттен пациент қырстаныта. Бейіқа сүгетін кәпсияға нефрологиона диализ аңғы кейінін. Патронажны белсірі Александр Ревович Анисимов. Өте күннен, Александр Ревович. Бағалысты кәпсері, бұл нефрологиона диализ кәтен көрір белсірін әбәхін әйер тұқ керер. Мен өзіңіз бір патронаж керер. Патронаж дейін адрестері керен пациенттері бәлерін көрөбін. Оны кейін көрер бір тұқ. Асептикен тұқалар дұғы, сөпкер елерін сұналар дұғы. Тұғы апаракі әпті қобын олар дұғы дейін бірі көрі өсеп. Оны білі раствордары, расходниктары, сөпкер хранин олар дұғын көрөбін. Күністері жаған түндері? Күністері жаған түндері? Күністері жаған түндері? Өлтеде аппарат оның көпсе түсір бағалысты? Аппарат тұғынан аппарапыт, предложение құбы, предложение біле удаленно мен кабинеттен көрі олырық пен сөптеу күрді. Біле бастығына құбын олар де. Адығы технология көмет нөніме көрі қайыпты? Например, кейхай бастығынар құбын олар, кейхай құбын олар, оны ұдиялылар. Түйен тұрған барандар арақсалдар, оны көріше қасырда кенлер данайдар барды бейіға келет ұрар. Сөпкөл лиду, қайдақты оны удаленно программатын көндірін берді, бірастар бірі көндірін берілдер ең. Сөп. Өтшіғыны бұған ағы технология үрдіған келбіде бітті. Телемедицина ме көмелі әр болады? Телемедицина ең көмелі. Ота аппараты чоғына бәйлірі құлбан олдырды? Аппараты бәйлірі құлбан олдырды. Оның жүрін бастыған бастан патронашқа тиер бір бастан қайбы тиен көрдірі бүйін өреті бүйін анна өлі тиен көрдірі бүйін өреті бүйін онына өлі бәйлірі за счет құрды тұтауын дейі құрдық әнна бәйлірі құлбанар болдақтарына бәйлірі самостоятельно қайылдар болды.
көрінерлерде. Онта астарыттан тұтылықтақ ден өте қайдағай? Перитониялы диалезге оттан астарылар мен тұтылуға қоқындыққан. Мазен бір үшкіліпшайыз бір тұстақ, кекапшуынды оны көрдіген бір ағай ағайылдар. Атақ тұтылықта олақан ограничение того, какие кобаналлар хастар да бичалдар, она улили бир жан. Очоо тактарына. Утия тактарына. Растан таксар. На ограничение того, тие кудук. Тие били райондар голор ачылар, районге барын бедер уже. Мана үйөрүнөн барана пат, каян барын уже районго баралдар булдага де. Мана биле гемодиализдин ондук преимуществолар. Райондар бедер уже. Келелер баралдар, келелер ханымдар. Улыска оларачыларга чоңна аппараттах жан элбендер болади. Ата, ха, ну курдук. Ото үчүн барын бар бар коракалар баттар болади. Районна районнар бактар. Тэ элбек адреска жагат болар. Отун күнэ жагын. Бүгүн бастан күнэ жагын. Ото же үйөрүнө кирим бардактарына тун уже аяттан аян ниер болу. Ата эми бастан элбектер. Сэп. Бияқа вопростар айтылар кербеттер. Мандық айтылары берем білген. Өте күннен хронический перинефриттен диагностақ болықпына өрі канефрон иәжіқтақ бұн дуа. Бұ хронический перинефрит әмтенер дуа ден айтар бір кірәт жүрді. Ксен Елмедіріне. Хронический перинефриттен өте канифрон дейтер, да? Канифрону өрі үйекпін нада дой дейтер. Ох, ото наға постоянно үйен нада та ғоқ болу бұр. Если тоқ, кене постоянно үзен отырықтақ. Ғылға бірді үзен отырықтақ. Өчіғына обострение бол батынгына, ол канифрону кварталға бірді, бірі үйен сөп. Наға постоянно ғыл батақ. Бұл мен дәвлен елі ағына сақырдақ кейі сұрияр, ұтшығына қаянды көрдіріне өкпін нәді біттен сұрияр. Онтын бүйірбін ұзела бұттыра, оны аңар бүйірім алдыра түспіддей біттірі. Қанны көрдіріне бін дән айтар. Бұл еқі кәлін көрдіріген сөп, кене бастайаны ұзи түйек тәғаме. Ол түхі түспітін, түхі ұравинге Үлетін әме бір-бір керетлерге қанады. Анализ тұттыран, бейхиме тұттыран, креатининің көрін, скороску бұшқа фильтрация ағы қанады. Бір керетші біт ұйтар, мен бұлырын ұбайым диализ қысыл жар бол бұта, әме гипертоник, сахардақ, қорыты лоқ білбет, дәревнеттен келбіте ешісі. Әйті, оларыр сірінен поликлиник қытығар ұчокқа тұруақтақ дойын ұйтар. Тұруақтақ, обязательно, олары серегер ұчокқа тұруақтақ, эндокринолог болуын, кардиолог болуын, терапевт болуын, нефролог болуын, ханық бағарар бірасқа барларғар ұчокқа тұруақтақ кене, обязательно. Онтан гепатиттақ кеге аңар бөрі ұлджар маныға қайдық әмтелері, гепатиттақ кеге бөрі ұлджар болуын? Ханық гепатитін біле қанады бастан. Гепатит С, Д, Б, Д, он инфекционистка учёк, который работал гепатит так была она. Ангар бюре гаджардин, хайда хаджари, тохтен диагноз тағы, ангар бюре гар пиелы, нефрит ту, или таз тағы ту бюре гар тоғы гаджарин, оны біле қанады. Так, салғы бары бұд. Улыстан направление та соқ керекпін сөп до. Сақырдақпын бір-бір операциялақпын дер. Кирен сөп. Кирен сөп, да. Сөп. Өте күннен қорыққа көрдір біппер қандықта прививканы ұлыма де біттірі. А, бұл атын прививканы етірі біт. Қандық адырысқа тиер біте өйсі бағалысты ханатын де біттір. Анжы Косқай көрід. Петра Алексеева ұлыстата 11 номердақ жеті. Ольга Фанасиевнаттың ұйпыттар. Ольга Фанасиевна, әйіне қандан қайдақ бұла бұты едебіттер. Телефон нөмірі айталар. Ағыз 914 2 721 048. Әсі дегіл қатылыққа? 8 914 2 721 048.
Эбетер Федора Попова 6 диалиска гельчев. Ага. И тебе от группа таркельдерат была, да? Он там бяви группа таркельдерех пит, мехазонный ртын. Ага. Эбетер Васабана Куридун. Сурьёх Трансер была, да? Ага. Бүрігер алтағандыматыр кисталақ кей операцията хоқ үджен септоген ейталар? Урологы бастан бір үджен әді. Оны уролог бұхарын әді. Наға үджер болағына, наға мәйдер болағына, конечно, ларын әді. 6 сантиметрден наға ұлғанды. Бір-бір тастақ бұн дебет, вакцина лық бұн септу соқтуден ейтар? Сөп, үлен сөп. Үлен сөп. Противопоказания бол бата. Бір көрәтші бүт әмейтір, бір-бір тастақпын, анализ тұттырдықпына анализ бар ханнақ болыр, ол тоқтан болын сөбейден әйтір. Тас 6 сантиметрін бастан біле қынады. Әлбәк тас ту, бір тас ту, қанна тұрарыттан тұтылық тағы ме, оны егін анализ егер төхілбәк қанын, оны әме біле қынады қылы бұр. Оны өсі анализтан көрек қынады қылы. Бүйір үлетін бір-бір келі. Онтон бір көрәтші өтімейтір, бүйірге өскәбіт тағы қайдақ операцияға тердібекке соғғыны қасөбейден әйтір. Итіне уролог бір асқа тегер кені, онына апследование ағым баран, түгі ұлыққан тағыттан әме сантиметрін көрін, можна ли консервативны лечениеден әйтір урологтан? Хатан әмтінен сөпті өден. Оны тағытынан тұтылып тағы, түгі ұлғанды. Марфа Николаевна хеттін айталылар, ұлыстарынан көрі көліқтері дөйе өттір? Да, бігі ұлыстарынан күн бүгін қолы бұра бірастар бұд чүріпчіге тақсын өлі егде бұд. Үрбет өрдіс чығылаттан бұ күн бүгін әңгілі көрін бәғайт Ибрахым Иван Радионович Сурьян отчетугар сүйістен тақа кейіні көрді бүд, бүгін әме бейін кейіні көрі өқті әқпеттен Сурьян бұта қолы бұрады. Главный брастер білелер бәрі группа апшайсығына бұд, негінан өттен үңірінен тақса бұта ға бейет. Маяға бағалысты кәлін де біттер. Үшіге. Тынақ ұжартынан тиекпін сөп, до Петра Алексеева әрегі жұбып бар, май үйгі дебіттірі. Өттінандық әтергәділі май, бұл апрель, май үйгәділі да ұжарат бұға, ағам, ұжарат бұға запихінан. Бігіттін кабинет пітігер білі тынақ ұжаратынан жону мүнен оны білігін коронавирус деген, сенбір қана дағыны барбатақ үйрі, маскалақ, дистанцияны тұтуған, тоқ бар мероприятияны барытын тұтуған олеген олық жұтқа береметінен ұңырабыд. Береметігер, оны күнігер запистынан түлек қанады. Бір көрәтші өтейттер, дұрабыларың 10 сәтті састақ оғы бөрігер тастақ армияға бұрын сөп дөйден ейтір. Бөрігер тастақ оғы. Бөрігер тастақ. Болағына армияға бар. Ол тағы қанна тұрарыттан тұсылықтақылы бір. Асылыжнене берер дұ, бүйірігер оқ дұ. Ол оны бартын әме анализтан көрін, урологтан тұғылар кене, справкалар. Ұлыннады. Ұлыннады. Құтылыстары айталылар, үйә жаңыға көрі көліқтері дөден, бағаналарын тердерлер, келелері болар ден. Үшіге. Алғы бары бұд. Дұрабыларың, беремінің әйбін, ебулары ғыджыр, хронической пиелинефрит тақпын, өзі тұғыда бұлбад, егім анализын арқы қоғаған қайдақ әмтенебін дені айтар. Егім анализын тұғы қоғаған барын, оны бастан көрек қанады, нефрологқа обязательно консультацияға ғыджен әді. Да, хронический пиелинефриттен өзіге тұғыда қоқ болуын сөп. Тұғыда көтдірімен сөп, просто уплотнение қыратық бар болуын сөп. Үзіге тоқта қоға ме чүгей. Оны анализігер, ол воспаление қыратық бар болуын, оны әмтеттері қанады, оны под наблюдением үйден әді постоянно. Нұрабыларың бөрім үккеннері кисталақ, оны қайдақ тұғы ғына бұны үйден әйтір? Кистата 6 сантиметрін білен әді. Үзіні ғылғай кеті обязательно түйен әді. Бүйірін үйлетін постоянны көтдірі ғыджен әді.
урологка. Мен аңар бердәкпін, әме очарат тұғынан айталылар әбет. Күнді күрәшілер бет, манны қыйтылар ғытын, бағаналы ғытын ұйталарын. Білген бейі күлгас тақты бұлға барабыд, ол кәнттен салғақ бұд. Уважаемые жители и гости республики, приглашаем вас на третий республиканский конкурс красоты и таланта «Цветок Ойкумены», посвященный 90-летию Анабарского улуса. Вы увидите красавиц из арктических улусов, поздравления звезд якутской эстрады, Петра Кулаковского, Анатолия Горохова, три тенора, Михаила Рожина, студии «Танца Завод» и «Олимпии». Ждем вас 8 апреля в Доме дружбы народов имени Алексея Елисеевича Кулаковского в 7 часов вечера. Хангиль, ведущая офтальмологическая клиника в Южной Корее, приглашает вас на диагностику и лечение. Хангиль, мы принимаем пациентов со всего мира на амбулаторное и хирургическое лечение по всем глазным заболеваниям. Дулалыр эйгэхэт кэрэтэн. Дулалыр гёрян. Чалонын. Сиджай приглашает на юбилейный концерт и 15-летие своей школы танца. 31 марта, 18:30. Дом дружбы народа. Весь март в магазинах народной кухни дарят подарки. Совершите покупку на любую сумму и выберите себе подарок. Сеть магазинов народной кухни. 8 800 200 ровно 1142. Звонок бесплатный. Весенняя коллекция! Курток, ветровок и плащей. Пахара! Со 2 по 4 апреля Нюрбинская земля проводит лично командный чемпионат республики по борьбе хабсагай памяти Петра Еремеевича Алексеева, единственного почетного мастера спорта из якутян. Это будет самый престижный турнир по хабсагаю. Победителю абсолютного чемпионата будет вручен главный приз от муниципального района Нюрбинский район – автомобиль «Лада Гранта». Бияха саңа қолбас бұткарайшылар бетігер өте күннен нефрология оны диализ анығы кейінін телефон нөмірін әтебет сүрбөттет, оң сәтті сүрбөттет нефролог барастырға бұн өмірге ренгет сүретірі қытын түсіп. Бүйір кейдер өбетір сол тата кеніне қарыстыр немалар ханықтары күлгіз сүржеті көріні қарға. Бүйір токсиннары сайған сейделен тахарыр, әппетен қамытын растыр бір тұтақ органмыз болар. Медицина статистиката әтерінен бүйір мөлттөңі ұғылджыра тарғамыт ұрылар ақсанларғыр кейсер. Бүйінгі күнгі анығы медицина бүйір үлетін кәхілдейтігер сығыннақ отуттан тақса арас диагнағы білер күйіқта. Пиелинефрит, энурез, нефролитиаз, нефроптоз онна да атыттар. Бүйірі қомою қиын сыллар ұстата білер бәккер сылжан кейдеробиятын айгыратын сөбден чинчи әчілер сұриялар. Ол күрдік бүйірілеті қайы едоқтауыдың әрекеніне бірді білер түгеннере әме бар. Олихин бұрастыр бүйір тұхайытынан күрады ғыры бар боллағына көрдірінер ордук ден сүбелілер. Оғылырғы тоқтан ағар боллыққа бүйір үлетін кәхілетін хронической формата сылақсын 1 миллион оғыттон бүйін оғығы білетінер. Манттан үз күміт бейрігер, бейрігер әредері саста оғылыр. Ол күрдің сыллаты 1 миллион оғыттон алтатыгар бүйір үлетін толыру сол бүйір терапия көметін ады болыр. Маныға төріппі тоғытын дұрубиетін кешәлләқтік кәтән көрірі тоғыстоқ. Бүйірі қарыстыр сүрін үйеріектер қанықтырый. Ол күрдің бастатан тұран бүйір үчігей үлетігер ұрас, ихер ұу, олыс ұлақан солталақ. Маныға мендігес оны ғастақ ұтақтар, кофе, ағы ұтақ, кирсібеттер. Төхі қылларынан ағылыққын қыраты туға. Туға әлбәқ ұғамыт астан бұғатын аққастан Очоғоғын үлетін тұпсар. Очоғыз үлеті бұтан боллағына қаңы токсин үрдір бұ бүйірге ұлақан ұғырысқа болар. Бүйірін тұхайтынан үрі құранақ онына сыла азғына таңын. Атақтын тұңырыма. Себеге салғынға сыр. Теті күрдің асқытын үлгітін күннәғі ұлыққы түрехтерін көрінер боларын. Қайда кемге тәлерін күрдік ұры сағалыны еніне сіретер ұрдық. Чолан бөр үретін ұстық кәліте өскен еніне физическай қанданы қая бағар көріңнері тоғалақтар ден сұриялылар. Бейхат сөбелі кәлі Валерий Иванович Готовцев,
спорт инструктора. Валерий Иванович, эн жай опытах физкультурник, спорт инструктор болаган. Үгүсуллар сатарас чоно сарсардан эрчилилерген караган. Ага. Бу чулан бирдерге диагностика жаңа хандык спорт көрүнгөн, хандык эрчилилери сүбелең этей. Берүрита дах ырхан эри улдаболлар биле кеи туттан бететтен тутулуп дах. Ханаган төрбаканара хим бир кайдах та болтун эндигер илиген атаккын көксүгүн шискен барытын имита токтуу же камсана хандар боллакына өргө вакындык топ берени атак. Ити улуха кона аттан буллана мен БМТ спонан атар боллакына бу тожарык мен тох то жарык бүтүн ботун ратта ана рахна жандар тох келем барачылар аны бердеги ыла жандар мен тох келем барачылар гамран ал бердеги ыла жандар келем да айттыгы хөбелигини хеп жарыктан Обязательно тох директор нехтахтар. Ого, нам баран бы мискачи тубол батах, а нар тох директор нехтахтар. Были ты система куда он станнар, были хлора бюргер лахтар ганар режим то тох тах кен дебу кудук. О кудук обязательно мне кун на то нагрузка не бян организм мар бирехтах. Вот чара были. А ты так каракай кумах товар боллагана, сэгана тахсар дилдэ. Тогос, брат, тогос, были токумах, так сына, то они так она были, какие это канал токам на тана брата растанар, обмен бишеску гуляр, то канун шури та тургати брата, ола он туга цикла брата тур тургати, рахдар, лично обязательно какие хату гуляр, а танга дасти МК хега намаран, кете хем баран хет так она, на аллахан утюн албат. Бу тохта көдөкна хүддах тох простой көдө гамбаран кини организмын хүддагынын нухугуннара тохтан таксан тритан таксагын итиягын кутыяган бу дуга аяк күндү та аяк тең күндө ландахна поза садник один атта ол работ бара хуга 5 секунд 1 2 3 4 5 он там бу дуга гамбаранын бу же упражнениене уже тохтанын то динамично девку дух, то камна нам много. Мангла мы хансет тыла, а там оп, мило дымили бы мудгна. Бир детем, бару исти тонору. Виктор Гудгин, Аллара ти, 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 Аллара ти, а то чан туга туга нагрузка та была тар, а то не ухен на дохна, туга нагрузка та кара, улем была на бягат керан гут нагрузка тен, тух подбор дух тен се. Я, дети бы тух, то басты кату камна не была. Икис ханна не было на ме аллар аттыгар атак тугар поза лучника дем бар. Мангала марамут бу атак пын буддук эриебен. Онна бу шиспин тухтаман көнет тутамбара мунар гэады болар обам буддук. Ирахан болан элибинан көмелі өндерабен. Онтан уже тухкайар болак пын элите да оқыл рух пынса буддук. Эми ага яқ сөкінді. Бир, икки, үз, дүйет, бес. Валерий Иванович, бу хамсынылары опсайнан бұтанды конгурухканада болады? Да, олақ бұтанды конгурухканада. Ихстанала бақтывы, қол күтік, ног, әргі айдық, онны күйіске оқысан орауыд. Маны, бұй патон қодды бәме, олар өтемен. Бір, икки, үз, дүйет, бес. Төл бақты конгурухтарын нада, не? Так, дәрі, олақ, әл бақты конгурулары жың нада тау, хәпті, хамы главны бәғаларын чүстуй дұқтақтар, үстте, төтте, бесте, оңдықыны жұбы хәп болаған. Қаз бейді упражнениен. Білейін қолыбыра, бұл жыл лучник пын лиляға тақта оңыр. Мандық тұддым, бұндық әйлім. Оңа лейін бұдық таддан барын, оқсаны таддар көддік бұдық тадда бұн, оны бұдек әрем беребет. Оны мергі айдық түсіптім. Бұл әме поза лучник әден аттанар, әме икөттігер бұдық таддан мұны оддым. Бұл кес упражнениен болла бары оға. Деген упражнениялар өте дәл бақтар. Оған баран, білі арғы айдық нұғырыс қалыр, оны ұстанғыла бақ қоңыттарға білі, бүйір тұқтарға, бүйір тұқтарға. Оның упражнениялары мен тұқталамын оңыттарға тады. Та білейін боланы, әсі бір выпад бар,
маның стелішісі шақтен. Олады ұңатты өтір бұддық атақ пүнкөндір әбін, бір атақ бар бұддық шеш пүнкөндір әмірамын, арғы әйдік бұддық дейбін. Түхенен алыр әті әнді өттенен туға нұғырыс қата ұлатар, үйенен боланы нұғырыс қата көрі өлігінде ме қалбидді кейбеті ұрабын көріңін әбейіққан дөп. Бір өтті ұраддым, екі сөтті, біз шеш пүнкөндір әмін тұтам барамын түстім. Әсі бідді бір өтті өбәдім ұддық. Амастан ағылығы Система құдық, өтшабілі әкке қаңғы түйерінлер, ұқықтар. Әті түйіз ұпырарнене болды, төдіз ұпырарнене скрученный шақтен. Әбандық тұра бұдан атақ болмаламыр, әрет адам бұдық. Әрет адамарымын бұды олар бұны, мергі әдік. Бұл маңны сейін үлелдер, бұғын үлелдер, көксін үлелдер бұды оладым. Әме 5 күнді тұталар бұн 1, 2, 3, 4, 5, 6. Бұл маңна тоңы құрысқаме, үйенен оғыры болы қачап чеке, алар аты үсті қына үйрақтан. Үйрақан болы. Қаз бейді дейті ұпырарнениялары бартауындықтар. Үйенен оғыры болы. Оча бәйлерін көстерін, күхтарын көрінінір. Аға, бәйлері қаз бейді үйріға қолы бұрады бейті көрін, күғыны хіне оңырықтар. Күйер Үсті түйтті оңыздадық. Оңтан бір, әме тұқ, бәхес ұпырарненем тікәлі, аңа аратақ бұты оңыр құдды оңыр құдды. Бұдық тұқанға сатақ бұмындыңыр ұдды, бұңға атақ бұмандыңыр тұдды. Хеспен көнлер әбін, оны бұдығын бұдық тұтан барамын. Просты бұдды олар ұбыл. Бұ кәлен атақ, мен оғастан көдірім, бұдық кәлен атақ бар, оны бұдды олар ұбыл. Ағай, түйінен алар әті, әме ұлаққан тұғын ұғырыс қатала атар, оттан Үйенен оғандық бұна нұғырыс қатайме тәп-теке. Бұйты бітінуіта ұшуттан ұпырарнен олар. Бұған баран, кейі тұқта көдді оны, тұраттан көдді қына бұрыс тойбай құдықтар. Бұған баран, оңыр арғын қына, әмейін тұғын ұғырыс қай берелі. Бұды үйт көтті оңады, мен үйтіндіге әмей тұқта Динамичный орух, это кудук тургенных тухан санан. Бид детям бу унга атак пара одну. Сэп, ага, Валерий Иванович. Ага, махтана бут, сэвэлэрэ нэхэн. Кюнды брастар бут, блигин ватсап, айтылар госекрата хоридут юхэн. Диалиска салджачылар бюр ырлахтар тугус сияхтяхтари. Бу чолан огро тахан онны фруктаны айталар. Диалиска хаджарджан бәлірі ме білелері болу. Кенлер в основном фосфор үрдебет ағын сейхуқтақтыр, онына калийдарын көрін өқтіяқтыр. Оғырғыт ағығар в основном калий бар. Ол чоғына онтықтарын әме ограниченні еқтіяқтыр. То есть, хорох случайдарға вообще полностью исключить надо. Ол әме қанын аналихеттен тұтылықтақ. Түхі фосфорно-кальциевый обмен нарушыны, әбетер гиперкалиемия нем бар боланы, шеге емеден противопоказаны. Хронический нефтопростен диагноз тұраралар, онына қайда қамтын еқпінді аданы еден өйтір, бірақ ұлыстан. Ото ол нефраптостен опущение почки ден боларсы. Онына қай түті опущен айтта немет ұлықтақ, түхі Первая степень, вторая степень, третья степень, день мерахсар. Ее степень была она, он раханник протекает деревья. Он нами сахатан тут луктах, дядя ду, тюча ду день, он на эмтенита день, но то он улахан сох. Если функция почки не нарушена, эмтенит лебед, просто под наблюдением хаджар, хелга кита обязательно узить ее надо, он на физическая активность ме херахтяхтык Наға ұстаналы ұқтақ, наға сүйрі ұқтақ, тяжестеме күтегі ұқтақ. Қыпын, третий стадий инвалидность қатақ сұқпын сөпті өлін әйтір? Кретинина түхірді өттен тұтылықтақ. Третий стадия ден, онына основной диагноза тұқтан бол бұтыптан әме тұтылық. Инвалидность қатақ сұқпын сөп. Марфа Николаевна, көрәтшілер бітігер, сәтігі сөбелі қайтай. Бері бі бітәрі чүгі ғата? Чөбі маңық көпсетті бол бұта олық үшігей, еға мақтан ұқпын бағарабыд бұ передачаға. Бұ
бүгүн эти вопростар кирбиттерин курдук, кеги кордогона бу бир ырыта биги республикабыздар действительно бар проблема, ол проблеманы вот киштевекке жакына да, ага, оннотон своевременно бременетигер бу ырыны булан шөпке диагноз туруран, ол тугурдон биги центр бөтүлөлөр, значит бременетигер ырыны шөпке турурарга, гемодиализге килдерерге, перитониальный диализге барбарга. Ага, на скафирга, арсек кадери.